wangye na mugyenzi wangye. Ninza kushuuruura ntereebe hariyo akaana. Ndikugambira haine haine omuzaire owanagireho omwana akamunagaho amunagireho yesterday but one omwana ogwe Kirina waitu niwe amutorotwire ahabw'okuba abaire nagyezaho kuzambuura then yamushanga azingire omu byenda bitari kurungi kandi ogwo omwana n'omwana w'omwishiki aine ameezi nk'ana. Ekyo n'ekintu ky'okushwaza na munonga kushanga ngu aha mazaarwa ga Yesu Kristo orikukunda abaana iwe omwana owaawe noomunagaho. So nituteerera omuranga omuzaire w'omwana ogu nainga shi abarikumanya bingi ebirikukwata aha mwana ogu baije babaase kumutwara. Kandi na n'omutoto ward twineyo omwana ondiijo owaamara almost 3 months omu irwariro ogu ogu nyina akamunagaho kandi ogu omwana aine endwara ya Spina Bifida and Hydrocephalus. Omwana ogwe nawe n'omwishiki kandi ku twaza kureeba aha fayiro abazaire be nikireebeka ngu nibaruga omuri Kyampotani aha omuri Mbarara City. So naimwe nitubateerera omuranga omwana ari omu ari omu ari omu magara ariyo na respondinga taine nshonga yoona eky'okugira ngu arwaire endwara ya Hydrocephalus tikikumanyisa ngu omunageho ahabw'okuba ogwo omwana abashaho bamukozireho oije omwakiire omukuze tokaamanya akaija ahindukamu omwana w'omugasho munonga omu bwire bw'omu maisho. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.